Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 12 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. ICC daiyót toiyari Folostin Rohingyar bisar. UN or aros, Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibor. Arkan State, Myanmar, Bangladecót tuánor luksánor perecan. Dókkin Koriyat toiyari Bormar NUG re modot goríbor. UN or nomaindar aros, Bormar military re sáza dibor. Mogor dái Rakhine Army r huciyari, Rohingya ókkolore ARSA loi taalukot nogoríbor. Myanmar Arkan State or bútottún genocide zulum hái Bangladec Cox's Bazar camp or bútore asé dé, héndilla Rohingya refugee dé Folostin or Israel or hókumotor torfóttún genocide dé zulum gorí aiyé dé, e Rohingya dé Folostin or mabolare sóiyi torika loi bisarore faibolla buli ziyán fura duniyar High Court or zimmadar ICC, International Criminal Court or prosecutor Karim Khan dé héndilla Bangladecór toitta hókumotor Foreign Minister Hussain dé Turkey rajdhanir modde asé dé Bangladecór ambassador, Ministry Foreign Affairs, Mister Alam loiyóna mocuwara goijjé dé híyanor fuañtiyóna Rohingya dé Folostinor uore bisarore faibolla buli ICC zimmadar Karim Khanor torfóttún lagatar modde kucíc gorí modot gorí zaibolla dé héndilla Bangladecór rajdhan Dhakar modde yó Rohingya dé Folostinor uore bisarore faibolla buli beca beci abas tuler Bangladeci manúic dé héndilla insaniyotor hókor dháiye. Yián óiye dé ICC report. UN Human Rights Council or modde Bormar bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla manúicor hañsé modot foóñsaibolla buli rasta bon goijjé dé hínore kúli di zaibolla buli UN Human Rights Council or zimmadar Mrs Rabinar torfóttún international dháiye dé military council or hañsé dorhás goijjé dé híyanor fuañtiyóna military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttún Bormar bútore búsalor zoriya luksán óiye dé hálot loiyóna mumikká 20 dinor uore foijjonto larái bon gorí zaibo buli hoi military ye elan gorí ailé yó héndilla búsalor zoriya cíkar óiye dé héndilla zaga ókkolor modde military ye 100or uore foijjonto hawai jahaz plane loi hámla goijjé dé héndilla sobut asé buli yó UN Human Rights Council dé héndilla UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttún elan goijjé dé híyanor fuañtiyóna héndilla UN Human Rights Council or zimmadar or torfóttún NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé NLD r President U Win Myint ore dé híbar sáñti zedún manúic ókkol asé zelor modde ínore zoldi eri di félaibolla buli dorhás goijjé dé híyanor fuañtiyóna Bormar bútore insaniyotor modot foóñsaibolla dé sóiyi cánti boni aibólla yó aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Myanmar Arkan State lóti cúru gorí héndilla beca beci Bormar bútore cóor ókkolor modde zor boiyar tuán ókkol ói zaibor asé buli yó Eprilor 11 tarík lóti cúru gorí 16 taríkor dormiyanor modde beca beci boiyar tuán ókkol óit fare dé héndilla mousumor abaháwa daittor hóttun húciyari diyé dé yián zana giyé. Héndilla zore boiyare tuáne hámla gorí zaibo dé cóor ínor nam dóijje dé ére bútore Arkan State, Shan, Kachin, Kayah, héndilla Chenga dé, héndilla Mwenga State, Naypyidaw, Yangon, Irrawaddy, Mandalay, Pegu, Magway, Sagaing, héndilla aró beca beci cóor ókkolor modde zor ókkol dit fare dé yiánor fuañtiyóna. Héndilla tháçale dé bijili dé beca beci héndilla luksán foóñsait fare buli yó hoiyé. Borma Arkan State lóti cúru gorí héndilla zaga ba zaga asé dé manúic ókkolore húciyar tákibolla yó aros goijjé. Bangladecór doriya sáitor torfóttun tuán uggúa bái zaibo dé íbar modde Bangladecór area sáitor modde yó hámla gorít fare dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé abaháwar report. Dókkin Koriyar hókumotor daiyé de Myanmar NUG r hókumotor daiyór Human Rights Minister Aung Myo Mong de NUG r héndilla Dokkín Koriyar president loi taalukot raké de zimmadar loiyóre mocora goijjé de íbar modé Bormar bútore búsalor zoriya luksan óiye de héndilla manúic ókkolore Dokkín Koriyar torfóttun modot gorí zaibou de samanin military councilor hañsé diya nozaibou buliyó Dokkín Koriyar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóre samanin NUG r hókumotor hañsé di zaibolla toiyarit loibou de híyanor fúañtiyóre military ye héndilla dec bidecór torfóttun modot gorér de saman sisínoré bon gorí rakíyóre mumikká military ye decóttar uore hámla de luksan gorí fare de héndilla sis loiyóre zoma gorí rakí hámla gorí aiyé de héndilla report faiyé de híyanor fúañtiyóre mumikká international daiyór torfóttun NUG re samanin modot goríyóre decóttar hañsé foóñsai zaibolla buli NUG ye kucíc gorí zaibou buliyó hoiyé. Yían óiye de Dokkín Koriya NUG report. Myanmar UN or nomainda Mister Thomas Andrews de héndilla Bormar hálotor uore diyan doiya zimmadar IIMM or director Mister Nicholas or torfóttun ehónor thaimor modé military ye zulum gorí aiyé de héndilla hawai jahasor ínor uore sáza di rukíyóre military uore action lon beca beci zoruri buliyó IIMM or director or torfóttun UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyóre Bormar UN or nomainda Mister Thomas Andrews or torfóttun mumikká military ye lorai bon gorí zaibou buli hoi elan gorí aileyó bútujja héndilla beca beci plane loi hámla gorí manúic ókkol mari féler de héndilla mamala ínore UN Security Council or torfóttun diyan diyóre Bormar mamalare hól goríbolla de decóttaré basai loibolla de sóiyi democracy torof boni aibólla buli UN or nomainda Bormar daiyór zimmadar ókkole aros goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé héndilla Mogor dai hátiyar dóijje de Rakhine Army e torfóttun Arakan State or Maungdaw Rohingya ókkolore héndilla házinna sóuwa bazé de beinna sóuwa bazé foijjonto manúic no nolibólla hókum goijjé de híyanor fúañtiyóre thaim íbar barár bútore manúic neledde óile action loiyóre sáza di zaibou de híyanor fúañti. Héndilla Rohingyar torfóttun nam diyóre hátiyar dóijje de dai zibá ARSA hoó de dai íbar loi no milibólla de ARSA re modot no goríbolla buli Mogor daiye Maungdaw cóoror modé asé de Rohingya ókkolore mana gorér ar húciyari der de híyanor fúañtiyóre. Héndilla mumikká ARSA loi honókiye taalukot raké de héndilla hóbor fadde óile action loiyóre zaibou buli hoi Rohingya ókkolore beca beci dómki de héndilla hosúr bon ókkol di aiyé de híyanor fúañtiyóre. Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé de Rohingya ókkolore Bangladecor hókumotor torfóttun miliyóre Arakan State or modé dibolla kucíc gorí aileyó Mogor dai Rakhine Army ye no lodde óile honó hálotor modé Rohingya repatriation Bormar modé wafes za óibo de héndilla nai buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.